Tin-Hungh nyei Ging-Sou waac se za'gengh jaaix haic, benx yietc nyungc zinh zoih longx haic nyei yiem mbuo nyei ziangh maengc. Tin-Hungh gorngv mbuox mbuo oix zuqc muangx longx ninh nyei waac, weic zuqc ninh gorngv haaix dauh lorz buatc ninh nyei waac, wuov dauh se za'gengh duqv yietc liuz nyei maengc, yaac duqv sin zaangc wangc siangx. Yiem naaiv Cong-Mengh 4 zaang 20 mingh taux 22, ninh hnangv naaiv gorngv, Yie nyei dorn aah! Muangx longx yie nyei waac. Bungx m'normh muangx yie gorngv nyei nyinh nyouz. Maiv dungx bun ninh mbuo leih nqoi meih nyei m'zing ndaangc. Oix zuqc bun yiem meih nyei hnyouv jangx jienv, weic zuqc haaix dauh lorz buatc naaiv deix waac ziouc duqv maengc ziangh, yaac bun ninh nyei sin zaangc yietc zungv wangc siangx. Laengz zingh mbuo nyei Zaangc Diex Ziouv Tin-Hungh bun ninh nyei waac daaih an jienv mbuo nyei hnyouv, yaac bun mbuo haih longc yungz mbuo nyei lingh wuonh, yaac bun mbuo nyei sin sei duqv longx. Aamen.